Петрович Ларионов Россиятааҕы наукалар академияларын академига, Саха Республикатын наукаҕа академиятын дьиҥнээх чилиэнэ, дойдулар икки ардыларынааҕы уонна Россия инженернэй академияларын академига, Хотугу форум академиятын дьиҥнээх чилиэнэ, материаловедение Тихоокеанскай Азиатскай академиятын академига, техническэй наука доктора, профессор, дойдутун, норуотун киэн туттуута. Ийэтэ Варвара Николаевна дьиэ хаһаайката, аҕата Петр Иванович булчут. Улахан аһыылаах барсаттара сааһыра барыылара биир саас арай Балбаара уол оҕоломмута. Онуоха туох да уруй-айхал суоҕа. Чугас эргиннээҕи ыал дьон аҕа ууһун салҕыыр оҕо кэлбитигэр бэркэ үөрбүттэрэ эрээри, саха киһитин сиэринэн ону таска таһаарбатахтара. Ити 1938 сыл олунньу 10 күнэ этэ. Оччолорго ийэтэ оруобуна биэһин, онтон Бүөтүр оҕонньор 59 саастаахтара. Ол иһин Володя уол өйдүүрүн тухары ийэлээх аҕата иллээх баҕайы сып-сырдык мичээрдээх эбээ эһээ курдук этилэр. Онтон эдьиийэ Мотя киниттэн лаппа аҕа. Дьоно кинини үөрэттэрээри Лоомтукаҕа көһөн киирэллэр. Сүрүн үлэн үөрэҕин диэн дьоһун соругу төрөппүттэрэ туруорбуттара. Ол иһин Володя күн аайы оскуолатыгар сүүрүүнэн тэбинэр, төннөрүгэр булгуччу биэстээх буолара. Ийэлээх аҕата аахпат-суруйбат буоланнар оҕолоро үөрэхтээх киһи буолан наһаа баҕараллара. Сэттис кылааһы туйгунан бүтэрбит Володя Ларионов Лаамтыкаттан Майа орто оскуолатыгар үөрэҕин салҕыы барар. Дьоно кинилиин бииргэ көһөллөр уонна хараҕа олохсуйаллар. Саҥа улахан оскуолаҕа уол олус үчүгэйдик үөрэнэр, элбэх доҕордонор. Оскуоланы Володя кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрэр. Бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар иккис мэтээл буолбута. Бэйэтэ техническэй үөрэххэ баарара диэн эрдэ биллибитэ. Биир дойдулаахтара Володяны булгуччу үөрэттэрэргэ диэн сүбэлэһэллэр уонна 12 ыал кыттыһан Москвалыыр харчыны булаллар, үөрэ-көтө оҕолорун алҕаан ыраах сиргэ атаараллар. Володя аара борохуотунан, пуойаһынан өр да өр айаннаан дойду тэбэр сүрэҕэр Николай Эрнестович Бауман аатынан Москватааҕы Үрдүкү техническэй училище, билигин Москватааҕы государственнай техническэй университет устудьуона буолар. Элбэх ыччаты иитэн таһаарбыт преподавателлэр дьулуурдаах, билиилээх, үөрэнэргэ чопчу кытаанах соруктаах уолу курдаттыы көрбүттэрэ, тута устудьуон гынаары үөрүүнэн быһаарбыттара. Сайын сынньалаҥар дьонугар Москва курдук сиртэн кэлии төһө да ыараханын иһин, Володя мэлдьи дойдутугар талаһара. Саха сирин представительствотыгар бастыҥ устудьуоннарга көмө диэн курортка сынньанар путевкалары биэрэллэрэ. Уол ону ылаат деканатыгар тиийэн харчытынан ылара. Онтон эбээн, сабан Лаамтукатыгар тиийэн кэлэрэ. Биһиги сылларга бу училищеҕа Саха сириттэн олус сэдэхтик киирэллэрэ. Элбэх омук бастыҥ ыччатын кытта тэҥҥэ алтыһан, сотору буолаат манна уһулуччу үчүгэйдэр ахсааннарыгар киирэр уонна үөрэҕин кыһыл дипломунан бүтэрэн, 1962 сыллаахха эдэркээн специалист Дьокуускайга ананар. Дойдутугар үлэһит буолан ийэлээх аҕатын үөрдэр. Дьонун ылан Дьокуускайга олохсуйар, онтон ыла Владимир Петрович Ларионов наукаҕа киириитэ саҕаланар. Элбэҕи ааҕан, үөрэтэн, туһаҕа таһаарбыт тус бэйэтин бастакы кыайыыта таас тумустан Дьокуускайга кэлиэхтээх гаас турбатын биһиги тымныы условиябытыгар уратытын арыйыы буолар. Ити кини чинчийбит, оҥорбут үлэтэ наукаҕа бастакы хардыы этэ. Сэбиэскэй Союзка кини иннинэ ким да ылсыбатах буолан улахан арыйыыны идэлээхтэр сэҥээрэн, биһирээн, сахалар саҥа саҕалааһыннарын өйөөбүттэрэ, аны кинилэри кытта сүбэлэһэр буолбуттара. Итинтэн салгыы Владимир Петрович кандидатскай диссертациятын көмүскээбитэ, онтон 1968 сыллаахха кини ситиһиитин Саха СССР Верховнай Сэбиэтин грамотатынан бэлиэтээбитэ. Салгыы 1970 сыллаахха Россиятааҕы наука академиятын Сибиирдээҕи салаатыгар Хотугу сир физико-техническэй проблемаларыгар институт аһыллыбыта. Владимир Петрович онно директоры солбуйааччынан анаммыта. Бу барыта бөдөҥ учуонай наука киэҥ аартыгар саҥа киириитэ этэ. Өссө кини Саха сиринээҕи научнай киин диэн туспа институттары ситимниир бөдөҥ тэрилтэ председателэ этэ. Владимир Петрович кэргэнэ Люция Спиридоновна хирург-гинеколог, Володялыын Майа орто оскуолатын утуу-субуу бүтэрбиттэрэ. Кыыстара Маайа диэн, Балбаара сиэнин Маайаны 80 сааһын ааһан аанньа көрбөт да буолан баран, сүгэ сылдьан биэс сааһыгар дылы бүөбэйдээн улаатыннарбыта. Кыыстара Маайа, күтүөттэрэ Владимир наука кандидаттара, Варя уонна Петя диэн оҕолордоохтор. Владимир Петрович үс сүүстэн тахса научнай үлэ ааптара. Таас Тумус, Дьокуускай, Покровскай гаас ситимин тардыыга быһаччы кыттыыны ылан, улахан нэһилиэнньэлээх пууннары, объектары гааһынан хааччыйыыга үлэлэһэн, дьон-сэргэ олоҕун таһымын чэпчэтиһэн турар. Сахалартан бастакы техническэй наука доктора, бастакы СССР наука академияларын член-корреспондена, Сибиир куораттарыттан бастакы Россиятааҕы наука академиятын академига. Кини сыралаах, туһалаах мындыр үлэтин Ийэ дойдуга сыаналаан бочуотунай грамоталарынан наҕараадаламмыта. Улахан уйуктаах массыыналары оҥорууга сварка үлэтигэр саҥаны айан, олоххо киллэрбит дьоһун кылаатын иһин 1986 сыллаахха СССР миниистирдэрин Сэбиэтин наукаҕа уонна техникаҕа бириэмийэтин хаһаайына. 1999 2000-2002 сылларга Хотугу сир физико-техническэй проблемаларын үөрэтэр институт базатыгар аан дойду таһымнаах конференциялары ыыппыта. Владимир Ларионов Россия Олоҥхо дойдутун чулуу уола. Кини олоҕо уонна айымньылаах үлэтэ көмүс букваларынан суруллан улахан учуонай, улахан патриот буоларын дакаастыыр.